Kæru vinir UNICEF á Íslandi, við höfum margt til að vera þakklátt fyrir nú þegar ár mikilla áskorana kveður okkur. Árið 2021 hefur verið viðburðaríkt en nú tengt þrautseigju, þolinmæði og útsjónarsemi til að ná settu markmiðum. En saman höfum við áorkað svo miklu í mótstreminu. Já, heimsfaraldurinn hefur varpað stórum skugga á daglegt líf milljóna barna allan heim. Afleiðingarnar á velferð, öryggi og menntun barna eitthvað sem UNICEF hefur lýst sem einnig mestu áskorun í sinni 75 ára sögu. UNICEF, Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna, var á árinu treyst fyrir einu stærsta verkefni í sögu samtakanna. Að dreifa bóluefnum við COVID-19 til efnaminni ríkja heimsins. Stuðningur almennings, stjórnvalda og fyrirtækja hér á landi var ótrúlegur og óhætt að segja að eftir honum hafi verið tekið. Það að vera barn í heiminum í dag hefur breyst og við höfum öll þurft að breytast með. Verkefnin eru samt enn þau sömu. Við höfum bara þurft að finna aðrar og nýjar leiðir til að leysa þau. Í þágu allra barna. Án ykkar stuðnings og samstarfs hefði það aldrei verið hægt. Svo, kæru vinir, fyrir hönd UNICEF á Íslandi þökkum við ykkur öllum sem lagt hafið ykkar að mörkum í þágu réttinda barna. Með ómetanlegum stuðningi ykkar hafið þið tryggt börnum allan heim, vernd, nauðsynjar, lífsbjörg og tækifæri til betra lífs. Við vonum að þið hafið átt barnaleg jól, full af gleði og ljósi. Og óskum ykkur öllum barnalegs komandi árs.